Arkanor zobinor fotowa, Arkanor zobinor tún zetará asé, ítara dile ehónor hálotoré saiyaré, maa boinaindor zulum ottisar ódde híanoré dekíyaré fotowa der hoddúr jinis yían mana za, héndilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de social media mazé asó de báiyain bála asó buli acá gorír. Bout dhíla hotá fúinno, muiyó fúinno misá hoi. Muiyó diyan ekkán hotá hoité somor fúniba diriya. Ehón social mediar hál halot dekó, to hotábattára fúno de, bekuf ókkole kissá hoór, to fúnibo de hone, hotá naiya. Ar bekuf ókkole kissá hoilé hondilla hoibó? Éilla hudum mamala ókkol asé to. Ehón bekuf ókkole kissá hoór fán fúniyaré aññí cani aiyér to. Almuhim diyan ekkán hotá hoi. Ziíne dec bidecóttun baade bekuffa hotá ókkol hoóra, duinda hotá, begaritta hotá, ítarare hoitó saidde. ARSA-ttu bodola loiba hén hoddíya ziín dec bidecór mazé tákiyaré ar zonor háñcot ítarare hoitó saidde riya. Main hotá óilde ARSA hoóde híba social media mazé foida óiye de no. ARSA hoóde híba Arkanor zobinor mazé foida óiye, ói baade social media ye deikké dé. Arkanor zobinor mazé foida óibar agottúno social media mazé nuaiyé. Bekuffa ókkolore hoitó saidde hotá híyan. Social media mazé nuaiyé. Social media mazé hotúnot aiccé dé Arkanor zobinottún awaz tuillé dé hétunot duniyaiye deikké dé hétunot mazé social media mazé aiccé dé. Hé, noddé óile duniyaiye dekíbar agottún ARSA hoóde híba social mediar baáre ham do gorí félaiyé, ehóno social mediar baáre ham gorédde, ARSA social media mazé ham gorédde no. Kessú manúic Ruáingga hísabe social media mazé supporter asé. Yá social media mazé zodi ar ekzonor háñcot mazé oinno koum biya goríyaré zodi ARSA-ttú bodola loiba hén hoór hén hoódde óile ajib áñce de hotá, bodda begaritta hotá. Thík asé? Hodún manúic endilla asé dé, modú bát hái no fare dé, golar boga asé dé, dóli bogar, golar dól buli tári, beha buli tári, modú bát hái no fare dé maincé hodúne ehón lalos gorér. Foóila hoódde modú bát hanaiyaré modú bátor dawot diyé dé bóle. Te hane hoódde modú bát hoóde hondilla, hoódde dola. Dola hoóde hondilla, hoódde boga, dóli bogar hollar dól. Te dóli bogar holla ye hane no sine de hísabe. Te dóli bogar holla hondilla. Hoódde endilla, yián hoi beha gorí ar áttan dórai diyé rór, hoódde gola bazibo. Buijjó? Te gola bazibo en hoi, are ó bazi no háibo, gola bazibo en hoi. Ere hodún Ruáingga koumor ham gorónor mazé zaiyaré goró hén hoódde óile modú bátor dawot diyé fán, dóli bogar holla gola bazibo fán goríyaré Arkanor zobinor mazé zai no fare. Tohón modú bátor moza maincóttu fúniyaré Arkanor zobinor ham hoóde híin hondilla hoó zani hén hoi social media mazé Arkanor zobinor hamor nam loiyaré hodún guzorodde asé to. Hoóde ARSA hoóde híba ye en gorér, híbattú bodola loiyúm, en goijjúm, on goijjúm, bout dhíla hotá hoór. Ar hodún manúice fotowa dedde de házara. Añára gura táite fúinni de uggúa Ruáingga koumor zubanor mazé kamurikkar kuar uggúa mesal de, bicí bura napaikka manúic hoóde híin, boiddo toiddo, añára decór mazé boiddo ali toiddo ali bicí accíl to, ó baadre ite bicí hótara boiddo bóle kamurikkar kuattú dhuf mari aiccé de bóle. Hoóde hére hoito dóu uri zagói kamurikkar kuar mazé dhuf maille, híba híin hoiyá hotá ar yián. Kamurikkar kuar mesal diyé na. Ze moloi sáb ki, moloi sáb kualadde asé yá, dec bidecór mazé ar ekzonor háñcor mazé aiyaré. Islahi center hoóde, Israel center hoóde uggúa group asé, híbar mazé tákiyaré ze honó uggúa moloi nam diyaré zibáye hádis hoór, hí mana no foré. Kiyólla hoóbar, íba kamurikkar kuar mazé dhuf mari táikke de híyan bicí. Hodún kamurikkar kuattú dhuf mari aró uiththé de bóle hén hoitó de fúintam de añára. Ibá de kamurikkar kuar mazé dhuf mari táikke de, gail, gibot, bodmaci, zena, zuakur, nicakur, gazakur, sob, giya, sotkakur, gorib mari hoiya. Héndilla bicí moloi namot asé. Horé Israel centerot mazé. Hítara zodi fotowa der hén hoódde óile, Arkanor zobinor mazé ham goré de hítarar hélaf zodi ítara fotowa der, Kamurikkar kuar mazé dhub mari táikke de hítara fotowa der, hoódde mana foribó né? Mui de no manim. Kiyá? Dine Islam hoóde híbar mane de hítarar feçottú Allah e duniyait di feçáiye. Alhamdulillah, 40 fara giyé goi. Hé halotor mazé Islamor tor torika kessú zani. Baade yó ehón teknoloji zomana. Fura duniyair mazé boro boro Islami scholar ókkol asé. Híine duniyair mazé talim fafán, Islamor dawot fafán goríyaré bála bura híin duniyaiye zani fare fán, Islamolla bála honnán, bura honnán. Héndilla duniyaittú cíki fare, duniyair boro boro scholar asé de héndi cíki fare. Kamurikkar kuar mazé dhub mari táikke de hodún fitna mizzi asé diya. Ruáingga namor mazé nam borbad dedde, Kamurikkar kuar mazé dhub mari táikke de gailor gurufor mazé, hítarar fotowa hone mana no foré, híte fotowa laikká no asóle. Híte fotowa laikká no. Híte óile Arkanor zobinor mazé ham goré de hítarar namor mazé fotowa de. Thík asé? Te hé hísabe jinis yían asé de héndilla mikká hotá, kiyá Kamurikkar kuar mazé dhub mari táiyaré de fotowa der, accá uán hoó. Indur mondiror mazé zodi boóinnar nam estemal goríyaré boóinnaye kútba forer cúkkuare jumar héng hoódde óile híyan lode hotá né? Lode hotá no. Kútba foribó de mosídor mazé zaiyaré, Gita foribó de horé zaiyaré, mondirot zaiyaré. Mondir hoóde híyan añárálla héndilla forók. Toi yá zodi gaili gulic gibot, Islamor torikar gibot goré de, ar ekzonor háñcot táiyaré héndilla zagar mazé táiyaré zodi fotowa der héng hoódde óile mana zane, accá híyan no lo. Hítara zin moloin nam diyaré fotowar hotá hoór, hala de ranga hotúnot forók gorí fare de. Uggúa hala manúic tíyaile ar uggúa ranga manúic tíyaile forók gorí fare de, honnúa cúndor, honnúa hala. Gom edde hóraf honnánot forók gorí fare de. Cina mal ekkeda, Japani mal ekkeda, fúañti estemal gorér héng hoódde óile honnán hoddúr gom híyan forók gorí fare de. Hammua edde ahammua hoddúrot forók gorí fare de, fektorir mazé zaile forók gorí fare de. Ene, bála edde bura hoddúror mazé forók gorí fare de, arme sarme tíyaiyaré mukabela goillé. Yá zodi ar ekzonor háñcot táiyaré zodi jihador, Arkanor zobinor hamor hezbetar zodi gorér héng hoódde óile duniyair mazé bekufor zomana buli táiye niki? Teknoloji zomana. Yíanor mazé héto dhílla lamba zaiyaré buzá no foré. Odor mazé hodún teknoloji zomanar mazé endilla asé de, zibá átor mazé mobail asé. Mobail híbar mazé net tákile duniyair mazé bála bura, hí sibile ze ziyán amol goré, híyan aní fare. Zattú ziyánor zorurot, híyan aní fare. Ar ekzonor háñcot mazé luwai táki, nizor koumor komitir mazé no táki, social mediar mazé gailor gurufot táki ar zodi Arkanor zobinor fotowa der héng hoódde óile mana foré de hotá niki? No foré. Zodiyó maintam Ruáingga hísafe hotúnot héng hoódde óile zibáre hóraf hoór, zibá moloi ók, yá Arkanor ham goré ók, hítararé ziínoré hóraf hoór, héndilla moloi ókkolor ham zodi moloi ókkole maa bóinain Arkanor zobinor Mogoré adát diyaré aiccé de hítara zodi Mogor híntu zodi híin hári loiyaré cíni loibolla zodi mehénnot goittó, iín ki gorór héng hoiyaré buzí faittam de, itará ekkán ham gorér héng hoitám. Toi zodi héndilla uggúa thim toiyar goittó, na bóle añára maa bóinain Arkanor zobinot félai aiccí, hítara Mog Bormar adár ói giyé goi, ehón añáráttu ham híyan hámaha gorá forer, címar baár ói giyé goi, gorá foribó, añáráttu ekkán toiyari. Islamor torika óiye de zulumor bodlar mazé toiyari. Ziín Kurane hoiyé de héndilla añára fúinni hókkani alem ulama ókkolottún híin añárar decór mazé hodún moloi boniyaré hodún hoói no fare, ehón afatoto hoódde asé. Zulumor bodlar mazé dec yían félaiyaré arekkán zobinor mazé híjrotor zodi zindigi gorér héng hoódde óile toiyari gorá foré zulumor bodlat. Ze moloi ókkole toiyari no gorí gibot gorér, hítarar fotowa mana foré niki? Afsus, afsus. Accá. Ar hodún manúice ere falanaye falanare maijje, dasanaye dasanare maijje, cóndorore honó ekkán faisla no, híyan hámaha furuk lage. Yá zi moloin nam diyaré gibot gorér, hítara cóndorore fotowa dito sar. Islamor mazé cóndorore fotowa héndilla diya zane no za hín baár decór hókkani ziín Islami scholar ókkol asé, ítarattú fúinni, tuáñrar bekuffá ókkol, tuáñrar hín fúna no forer, manai no forer, buijjó né? Ke maa boinain lagai diyaré Mogoré adár didaiya, iyaré arekzonor decór mazé bou fuain loiyaré zindigi gorédde, arekzonor háñcor mazé kuttar dóil goríyaré guzi táito saá de, híte fotowa dile hoddúr fotowa dibo. Ar hítar fotowa mana forer, hoddúr, hoddúr mana foribó. Hítattún Islamor ekkán jozba asé de yían deká foribó. Maa boinaindólla dorot asé de yían deká foribó. Arkanor zobinor mazé Islam fura felaito saáidde beci lamba thaim loti. Híyanor mazé mehénnot toiyari goijjé de yían deká foribó. Ruáingga koumoré Islam mane de híinoré dawot diyé de, hári loi félai de híyan wafes loibolla héndilla uggúa mojlis goijjé de yían deká foribó. Toi híbar bútore bála sifot asé, híbar híyan mana za. Ita arekzonor háñcor mazé, arekzonor háñcor mazé baade rumallán engori matár uore diyaré, baade ikká tikká boki zoki goriyaré, cék tuwaiyaré kessú háibolla. Gorib gonda dahái, fothú daháiyaré háibolla, arekzonor háñcor mazé boi táikke de, ita Arkanor zobinor fotowa dile híba fotowa luwa zaibo niki? Arkanor zobinor fotowa Arkanor zobinor tún zetará asé ítara dile, ehónor hálotoré saiyaré, maa boinaindór zulum ottisar ódde híyanoré dekíyaré fotowa der, hoddúr jinis yían mana za héndilla, thík asé? Zine andaikká gobá sakkí sára fólnare fólnai maijjé, dosnare dosnai maijjé hín hoór. Añára yó tuáñra zeén fúinno, añára yó tuáñrattú aró bála gorí fúinni de hondilla. Mastor Mohibullah sáb hoóde híbaré ehón Bangladecór Awami Lig sórkare maijjé de híyan Bangladecór zonogon uggúa midiyar torfóttu hóbor hoiyé de, bicí plan goríyaré Mastor Mohibullah hoóde, Ruáingga Mastor Mohibullah hoóde híbaré Awami Lig sórkare bicí plan goríyaré Indiyar plan, Bormar plan, Mogor plan, iín bekkúnoré milaiyaré Bangladecór zobinor mazé kessú Ruáinggaré loiyaré ham híyan goijjé, héen hoiyé de híyan añára yó fúinni, tuáñra zeén fúinno hotá loiyaré gom maror, añára yó héndilla fúinni, íba midiyar mazé aiyaré hoiyé. Uggúa decóitta báca no, háñccua no, decwala. Bangladecór zobinor uggúa hestaniya, uggúa midiya ripothar híte hoiyé. Thík asé, tuáñrar 1000 zonottú aró tar hotá kabil bicí, kiyá híte ek hísab hoiyé de decót táki hoiyé, ar hísab hoiyé de híte decwala. Thík asé, nizor sórkar híbar muúntu boiyaré hoiyé de. Ne, hé decór mazé aró ódde manúic asé, Awami Ligor manúic asé, muúntu hoiyé de. Etodin hoói no fare kiyólla, dabai raikké de hotálla. Etodin hoói no fare kiyólla, koum, Bangladecór koum hínoré sibiyaré fura felaidde hotálla. Thík asé, yá hoiyé. Híyan tuáñrar 1000 zonor hotá loi, híbar ekzonor hotá loi, híyan mana za. Híya baade fúinni de Bangladecót mazé zibá rifujir mazé Mastor Mohibullah sáb accíl, híba 5 lak manúic toiyar goríyaré uggúa miting goijjíl de, híba baade yó híyar agottí yó ARSA hoóde, ARSAr dhoóñr ziín asé híin loiyaré híba hás gufoni uçók boçók goittó. Mastor Mohibullah hoóde híba loiyaré, ARSA loiyaré sob somoi taalukat tákito. Duniyar ham muúntu goittó, Arkanor zobinor ham óiye de ekkán gufoni goittó. Híbaré ARSAttú mara no fore. Thík asé? Mastor Mohibullaré tuáñrar dol ze manúice maijjé héndilla hoódde ziín manúic asé, hér bútore dúka diyaré Mastor Mohibullar báiyoré yó ódde hoó báiye de guli dóriyaré hoó bá Bangladecór mazé ehón guli dóriyaré sórkar Awami Ligor accíl, ehón RSO ye din bodin, dinot duijja manúic mari fare. Mastor Mohibullaré maredde ottót mazé RSO hoóde híin APBn fulic loi milla, hére Mastor Mohibullar báiyoré yó guli dóriyaré ARSA ye maijjé héen hoó bái fare. Zodi ARSA ye maijjé de híyan zodi Mastor Mohibullar báiye sábut di no fare, héen hoóde óile hoó hoóde yían honó hotá no. Sábut hoóde yían hotá, sáza hoóde yían sábut loiyaré aiyé de. Mastor Mohibullah báiye bole hoiyé de, zedún tuáñra hoór híin bole hoódde, Bangladec sórkar, Awami Lig sórkare bole hoóiyaré Ruáingga mozlumoré ziíne Arkanor zobinolla ham goríbo buli hoiyé manúic híinoré ziyólot diyé de yó Bangladec Awami Lig sórkare. Hé hísabe tuáñrar hotáttú aró, 1000 zonor hotáttú aró Bangladecór uggúa hestaniya uggúa báiye hoiyé de hotá híyan correct, thík asé? Te hé hísabe hoitó saidde, ere ziíne social mediar mazé gali gulic gorór, ARSA, ARSA tuáñra social mediar mazé gali fúniyaré ARSAr kodom fissá aibó, endilla honó tuáñra buijjó no honó, buzíle bodda begairot, begairoti bicí bodda. Héndilla no óibo. ARSA hoóde hí íbaré zedún Ruáingga koume support gorér, héntu bekkúne support no goilleyó moidanot zetará asé, hítara tákileyó ARSA ham salaiyaré zaibo. Héen hoiyé dé hone, moidanottún ARSAr amire hoiyé dé. Ham híyanot mehénnot gorédde hítara hoiyé dé. Toi zodi ARSAr supportare support no goilleyó zodi ham soli zar héen hoódde óile, tuáñra zodi endilla gá guwor héen hoódde óile, gorom faní maijjé fán gorí gá guwor héen hoódde óile, ba de ki hoóde fuk goille fán gorí samor mazé gá guwor héen hoódde óile, híyanor mazé ARSAr forok foribó niki? Tuáñra héen buzó niki? Buzíle ói bodda begairette hotá na. Buzíle bicí bodda begairette hotá. Buijjó né? Mui tuáñrare age yó hoiyóm. Hala ranga forok gorí fare dé hottúror mazé, muúntu duizon tíyaile. Óto ene, muúntu duizon tíyaile forok gorí fare dé lamba barí, hala ranga, gom, hóraf. Tuáñra zodi zedúne gá guwor, hér bútore moloi yó, kamorikka dhuamma dhum maijjé dé hodún moloi, moloi kuwalot dé hítara yó. Baade ziín koumolla dorod dahór itará yó, ziín activist kuwalor itará yó, ziíne mui maincór cokól dekíle hoói farom héen hoódde hítara yó. Tuáñra zodi añára behétor ham dekídde honnán, Arkanor zobinor mazé laçí dóriyaré Mog Bormar mukabalar mazé asé de híyan mari farok no farok. Mane, añára to maredde dekír, tuáñra no dekór buli hoór, halas bad do. Añára main ham óiye de honnán, ekkán óiye de Arkanor zobinor mazé laçí dóijje de híyanolla añára híballa dua yó gorí, support ó gorí. Dui lombor óiye de munafek ókkole ziíne ar Ruáingga koum laçí dóijje híyanor mazé zetará naras óiye gali gulic gorér, híyanor bodolar mazé support gorér. Kiyá? Híin Allar nobir zobanar mazé lóti accíl, munafek. Héen óile Allar nobir sáhabe keram ókkol Allar nobir ham híyan sáiccai ham. Hé hísabe munafek accíl, hítara Allar nobir hélaf tíyaiyaré baade munafiki goijjé. Toi híbare báfiyaré yíaiyaré munafiki zedde goijjé ham yíanor mazé sáiccai asé hámaha táibo, yíanor mazé kamiyab óibo, héen hoiyaré support gorír. Ek lombor, laçí dóijje de Arkanor zobinor mazé aññí dóri no fari de yíanor mazé laçí dóijje. Dui lombor, munafek ókkole gail dedde yíanolla support. Thík asé? Baade yó tuáñra e Ruáingga zubanot hoódde hísafe tuáñra zodi uggúa team Arkanor zobinor mazé honó ek dhákotte tíyaiyaré zodi tuáñrar command diyó de héntun uggúa team toiyar óiyaré 15 zon ya 20 zon ham gorédde híyan zodi dekír héen hoódde óile tuáñrar gán uitará tiyaré bála ór héen hoódde óile Ruáingga hísafe añára tuáñrare support goijjum. Tuáñralla dua yó goijjum, ziín gorá foré híin goijjum. Ar hodún maincé eré aiyaré hoódde, tuáñra toba gorí aiyó, tuáñra baade hamoré bodoli aiyó. Hon kétir mula uçú, hon zákor kutta tui. Hon kétir mula, hon zákor kutta. Tor huá loiyaré toba gorá foredde kiyólla? Bodoli aá foredde ki? Hé duran mazé 1942 lóti 2016 foijjonto Arkanor zobinot lamibólla thaim híyan, hé durot lamibólla thaim híyan laiggé dé Ruáingga koumottún. Tui hon, hon kétir mula, háñccua hoçiyar. Eé, hoódde ín ki? Ki hoór, ki horé hoór, hone hoór, ín forok gorí faras né? Tui ki hoódde, hontí hoódde, horé hoódde, ín hone hone fúnedde, ín forok gorí faras né? Forok gorí faras né, saá age tui. Buijjós? Ó, ARSA fúrai zargói héen hoór falla? No, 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 no. Búl buzór. ARSA honódin no fúraibó. Ekkán taakot asé. Zedin Allaye fúraibó, hédin ARSA fúrai zaibói. Ere kuñure ar zonor háñcor mazé gák guwáile ARSA fúra niki? Tuáñrar bafainde, Moge Bormaye mili etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé fúrai no fare. Ehón to Bormaye no marer. Kiyólla? Moge Bormare maredde híyanolla Ruáingga de házaro guna bálaye híyan buzíyaré Bormaye no marer. Moge tuáñrar baf ókkole maretto. Hítara mukabalar mazé asé to. Hítara zodi ei dun 50,000 fous asé buli hoó, 40,000. Tuáñrar bafain 40,000 fouse fúrai no faribó, héen hoódde óile aijja 9 bosór foijjonto. Toi tuáñra ere baade decor mazé kuttar del gák guwáiyaré fúrai faribá niki? Kiya baat hai baiya? Age tui hoódde híyan ki? Tui hoódde hontún? Hé? Hoódde horé? Hoódde ki jinis ekkán forok gorí fano saicé. Bodola loiyum hoóde, bodola loiyum. Háttun, ARSAttun. Ar zonor háñcot mazé koum ódde areggúa biya goríyaré, zormo ódde bec kom gorí diyaré, tui hátti bodola loite Arkanor zobinot asé de ítarattun. Ajib bodola loiya na. Accá, te bodola loi, bodola loile Arkanot za foribó. Báindor uán hoité saidde, Amerikar koum dub mari táikke de hítar hotoba luwa no fore, tohón technology zamana, boro boro scholar ókkol asé, hás gorí aró Saudi Arab or mazé asé, dec bidecor mazé asé, Islamor dawot hítara hár woktot mazé duniyaiye zani farfán, musolmane héntun faida fafán, héndilla de, hénti loonnan bála. Amerikar koum dub mari táikke de inore moloi hoó niki? Behaya ókkol. Assalamu alaikum.